Wah, oh, hari ini saya akan menjelaskan ciri-ciri pisau atau golok sembeli yang menurut, menurut saya jadi satu kewajiban untuk kita pahami apa ciri dan golok sembeli yang bagus itu seperti apa. Kalau Menurut saya, ciri atau ciri apa ya, bukan jadi. Jadi, hal yang wajib untuk suatu golok atau pisau sembeli, yang wajib paling utama itu satu: ketajam. Ketajamannya harus sesuai dengan persyaratan yang sudah ditentukan. Persyaratan yang paling umum itu satu: slice kertas, itu wajib banget jadi. Uh, kalau ada golok atau sem pisau sembeli nggak bisa slice kertas itu jangan dah, jangan dipakai jadi syarat yang standar sekali itu slice kertas jadi saya contohkan slice kertas itu ini saya ada pisau ini slice kertas itu namanya slice kertas kalau saya mensyaratkan untuk bisa lebih naik lagi jadi push cut jadi kalau slash itu miring kalau push itu dia tegak jadi seperti ini nah ini itu namanya push cut jadi dia posisinya tegak gitu itu syarat standar kalau buat saya kalau syarat, syarat umumnya itu dia slash doang kalau saya lebih dinaikin lagi jadi puskat jadi kalau ada teman-teman yang pisaunya stress kertasnya lancar saya saya saranin untuk dinaikin levelnya jadi puskat nanti setelah itu setelah dah mau mau bisa slash plastik um, mau stress plastik mau flash tisu apa segala macam itu itu setelah jadi bebas aja jadi misalnya udah bisa sel kertas dan bisa push kertas terus mereka main pengen ditingkatin jadi misalnya bukan ditingkatin saya bilang sih ya bisa mau coba uh, alat peraga yang lain ya monggo misalnya diganti pakai plastik apa pakai tisu apa pakai apalah serah bebas yang penting syarat utamanya self kertasnya udah terpenuhi cara yang paling gampang ya kalau di lapangan paling ya Dites di kuku aja sih jadi kalau di kuku nyangkut nah ini nih ini udah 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 tajam pisaunya atau goloknya udah tajam kalau dia nggak tajam nih saya balik ya ini nggak tajam jadi dia di kuku itu nggak nggak nyangkut kayak ini kayak ini nggak tajam ya nah, ini tuh digerakin dia masih bisa gerak dikit nah itu yang pertama jadi syarat utama ini syarat, syarat pertamanya itu harus tajamnya sesuai dengan yang disyaratkan itu satu oke yang kedua itu pembahasannya ciri golok atau pisau sembelih yang bagus itu seperti apa sebentar ngopi dulu ini pisau ah pisau -nya. si kopinya udah menjelang detik-detik penghabisan. Kiri yang kedua itu kalau kata saya itu nyaman jadi nyaman dalam artian kita nyaman terhadap bentuknya, bahannya, gagangnya dan semuanya itu kita berasa nyaman di golok atau pisau itu. Kalau kita ini udah nyaman, biasanya enak. Selepas dari beberapa hal yang harus dihindari. Jadi kita udah nyaman nih, membentuknya. Tapi ada hal yang harus dihindari. Ini yang harus dihindari, paling kayak gini aja sih. Nah ini nih, maaf. Di sini nih, kalau dilihat tuh pisaunya ada sedikit jendolan. Itu kalau bisa dihilangkan. Jadi kalau teman-teman uh, atau... Uh, yang nonton video ini punya pisau atau golok yang ada jendolan ini kalau bisa dihilangkan apa di dipapas ya agak dipapas gitu it, itu lebih baik jadi ini takutnya kalau motong gaya yang tarik itu nyangkut di kulit nih jadi agak nyangkut di kulit mendingan dihindari kayak ini ini udah saya papas jadi dia rata jadi kemungkinan nyangkut di kulit itu kecil banget kayak ini nih ada golok juga nih ini sama nih nah, ini sebenarnya goloknya golok tebas ya jadi saya nggak saya nggak ilangin nah ini ada sedikit jendolan walaupun dia kalau dipakai buat motong secara dorong sih nggak terlalu masalah tapi kalau buat narik itu kadang ngerinya di sini nyangkut nanti bermasalah pas pas pelaksanaannya jadi kalau bisa dihindari ya mending dihindari nah tadi apa ya nyaman ya jadi nah, kita nyaman terhadap pisau atau golok yang kita pakai jadi gini misalnya ada anggaplah satu eh, golok atau pisau bagus berukir segala macam tapi kitanya nggak nyaman itu juga jangan tapi bisa ada juga orang yang nyaman wah ini goloknya berukir bagus segala macam tapi dia nyaman sama itu ya, ya monggo gitu silakan nggak ada paksaan terus mau pisoknya bahannya dari apa juga nggak masalah mau itu karbon mau itu stainless mau itu pisau handmade mau itu pisau pabrik apa pisau segala macam itu nggak masalah nggak masalah selama kitanya nyaman kalau udah nyaman enak nggak nggak apa ya udah serkai di hati Cuma yang pasti harus di, di apa diperhatiin itu kita paham terhadap bila yang kita punya. Enggaklah yang gacuan. Kita paham sama karakter gacuan yang kita punya. Contoh. Golok ini. Golok ini saya asa di grade 5000 dan saya rasa di tangan sudah udah apa udah enak gitu udah cocok di, di, di tangan saya saya coba buat kertas segala macam udah enak tapi begitu dia saya naikin ke grid 8000 kok berasa nggak enak gitu jadi yang ini kalau ini saya turunin saya rasa hanya di grid 5000 saya nggak naikin lagi karena saya kok berasa nggak, nggak nyaman aja di grid 8000 Takutnya kehalusan apa-apa segala macam, makanya ini saya nggak naikin lagi ke grid 5000. Eh 8000. Oh ini ada lagi, ini saya naikin di grid 8000, tapi begitu saya pegang di jari saya, saya berasa cocok gitu. Jadi, eh, ya udah ini, ini saya asal di grid 8000, enggak, enggak saya apa, enggak saya, enggak di grid 5000 jadi itu jadi kita harus paham juga sama karakter biranya sama yang utama itu paham dia itu kuat motong berapa ekor itu harus harus di harus di apa diinget-inget misalnya tahun ini dia kayaknya cuma kuat motong tiga apa 5 kok berasa udah nggak enak mendingan jadi tahun besoknya harus diinget wah dia cuma kuat tiga apa apa segala macam gitu tapi kalau saya terus terang saya pisau paling satu pisau satu sapi jadi emang motongnya nggak banyak jadi ada saya ada bawa empat pisau ya bisa motong empat sapi ya saya bawa empat pisau atau bisa lima pisau gitu satu sapi satu satu sapi gitu jadi saya nggak bisa <hago YouTubers> kayak orang-orang gitu satu ini kuat berapa ekor gitu itu juga nggak mau juga sayanya jadi eh, -hmm, bawa beberapa pisau nah kok bentuk kan nggak masalah juga kayak ini nih pisau so, bulnos ini saya juga nyaman pakai ini. ini berapa kali saya pakai. ini juga pernah saya pakai. kalau ini ya maaf ya yang pemiliknya, tapi saya agak biar nggak kelihatan mereknya. pisau ini bagus, nyama apa, eh, ajaemnya bagus segala macam. tapi saya nggak nyaman sama dia, walaupun kelihatannya rapi segala macam, tapi saya nggak nggak serak gitu gimana sih orang nggak serak ya udah saya nggak nggak pakai ini gitu walaupun kalau ada lagi yang kelihatan mengkilap bagus tapi nggak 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 serak gimana sih orang nggak serak saya lebih nyaman yang kayak gini gini ini. lebih nyaman gitu mungkin ya itu jadi tingkat kenyamanannya harus diperhatiin juga kayak dipegangnya tuh wah dipegangnya kok berasa enak gitu digenggamnya enak pas ini dia apa di tangan kita enak ya kayak gitu dah yang harus diperhatiin kalau dia cakep di genggamnya juga nggak enak ya mending kita cari yang pas di, di kitanya gitu eh ini nih ini berasa di genggamku nggak enak karena handle nya itu terlalu eh, apa tebel tebek sedangkan tangan saya kan tangan nggak nggak bukan tangan orang-orang yang berjari berjari apa bertangan besar kok oh, ini saya berasa nyaman saya udah kasih apa karet ya itulah kira-kira udah berapa menit saya ngoceh ini ya jadi intinya sih bebas-bebas aja ya mau model kayak gimana bentuknya seperti apa selama bentuknya nggak terlalu nyeleneh kayak misalnya kerambit dipakai buat motong ya juga jangan gitu apa celurit dipakai motong sembeli gitu ya, ya jangan juga gitu ya mau bukan peruntukannya gitu jadi cari peruntukannya misalnya emang itu golok sembeli ya kita pakai gitu kalau itu golok tebas ya kita harus balik lagi lihat eh, apa bentuk bilahnya kita harus perhatiin lagi apa dimodif jadi pisau sembeli apa golok sembeli itu bisa udah sekian dari saya cukup Kayaknya nggak nggak banyak kayak cuma ada dua kos saya mah nggak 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 banyak banyak banget yang penting kitanya sudah cukup lah dah ya. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh